¿Sabes qué es el bruxismo? El bruxismo es comúnmente conocido como el rechinado de dientes. Así es justo lo que tiene. Puede presentarse tanto de día como de noche. Se aprietan fuertemente los dientes superiores con los inferiores y los movimientos hacia adelante y hacia atrás. La mayoría de las veces lo hacemos sin darnos cuenta. Al hacerlo de manera constante, provocamos el desgaste de nuestras piezas dentales, ya que la presión que ejercemos ocasiona que poco a poco se vayan deteriorando e incluso podemos destruir el hueso que soporta nuestro diente. Si notas que tu pequeño o cualquier integrante de tu familia presenta alguno de estos síntomas, dolor facial, dolor de cabeza y cuello, no dudes en acudir a tu dentista para que él determine el tratamiento más adecuado a seguir. No te preocupes, una visita al dentista lo solucionará. Cuidar la salud bucal de la familia siempre será lo más importante.